Wala, may katapin. Hindi ko kasi ang gusto gigitin eh. Siapa nyo coba ke jarum malam ya? Ke jarum udah tuh robek koyak ya. Ano ko gigitin? Wah, iya sih. Gak pernah lagi jadi itu lagi jadi itulah. Ini kok gigitin. Yang bersihnya ada. Tapi kalau orang sudah nikah kayak nikah gitu dapat anak, suruh ngebujuk dulu. Iya, mana di TikTok kan? Kata dokter aku Dokter Os. dapetin karma dah yang itu profil. Biasanya Iya, TikTok untuk cerah. yang kedua aku sudah lalu unboxing nih. Lah, tahu gimana? Oh, tahu kok ini Reza. Mahal itu 400-an. Reza 400 ini. Emang itu lagi musim bagus. Reza mah itu roti ini. Baru juga ada lampunya ini. Ada solusi.
kau berisik laut ya. Berisik laut ya. Kayaknya ya, ada. Ikut bisa mana? Aku. Nah, buat cepat tidak lah, ada masalah. Bisa cepat. Terus lagi satu dua kali. Dua kali. Tidak apa-apa. Enggak pasti ya. Tergantung. Ada pilihan ya. Boleh pakai itu. Itu kanker itu katanya. Nah, daman lagi kan dikasih. Kasih kasih.